السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الحياة مدرسة مع أم محمد. إن شاء الله نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا دائما في صحة جيدة بإذن الله. اليوم عندنا درس جديد في اللغة الفرنسية. اليوم غنهضروا على لو بريزون دو لانديكاتيف أو المضارع، وغنهضروا بلو سبيسيفيكمون غادي نهضروا على لي فيرب ديال البرومي جروب. دونك اليوم في هذا الدرس هذا غنهضروا فقط على الأفعال ولا لي فيرب ديال لو برومي جروب اللي كينتميو les verbes qui appartiennent au premier groupe. الأفعال التي تنتمي للبرومييي جروب. إذن نبداو على بركة الله. دونك كيفاش نقدروا نعرفوا لي فيرب دو برومييي جروب؟ كما سبق وشفنا في الدرس الفارط فاش هضرنا على لي جروب دو فيرب، كنا هضرنا على 3 جروب. Donc, nous allons parler le verbe du premier groupe. Donc, qui veut savoir les verbes du premier groupe, هو كالتالي كنعرفوا ان les verbes ou les افعال du premier groupe qui saliou er في l'infinitif. Donc, في l'infinitif ديالهم qui saliou er. D'accord? يعني شنو هو l'infinitif؟ كنا قلنا l'infinitif هو يعني انه le verbe ما كيكونش مصرف. هذا كيتسمى l'infinitif. D'accord? Donc, كاع les verbes اللي كينتميو المجموعة الأولى واللي كينتميو البرومييي جروب كيساليو بـ-ER في الانفينيتيف ديالهم. داكوغ؟ باغ إكزومبل عندنا لو فيرب جوي، يعني لعبة، جوي هاهو كيسالي بـ-ER، بارلي هاهو كيسالي بـ-ER، شونتي هاهو كيسالي بـ-ER، دونسي تا هو كيسالي بـ-ER. دونك جوي لعيبه، بارلي يتكلم. حنا في اللغه العربيه ما عندناش الانفينيتيف، عندنا غير المصدر او الجذر. شونتي او ار، دونسي دونسي. دونك او ار او ار او ار او ار، بارلي يتكلم، شونتي يعني راقصه، دونسي هي راقصه، شونتي هي يعني الغنى. Voilà, donc ce qu'on doit retenir, les verbes du premier groupe qui s'allient au ER, dans l'infinitif d'ielhom. Une fois qu'on voit que le ER, dans l'akhir de le verbe, on dit ah, c'est le verbe qui est mis le premier ou là qui est mis le premier groupe. Donc, il y a une exception, qui sont des exceptions, qui sont des verbes qui s'allient au ER. إلا أنهم كينتميو لمجموعة واحدة أخرى. باغ إكزومبل ليكسيبسيون اللي عندنا هنايا هو لو فيرب ألي، ذهب. لو فيرب ألي واخا كيما كنشوفو هنايا كيسالي بـ ER، إلا هو كينتمي للمجموعة الثالثة ولا لو تخوازيام جروب. فوالا لا تيرمينيزون. دابا نمشيو لا تيرمينيزون أو يعني الأخر ديال لي فيرب، كيفاش كنقدرو نصرفو هاد لي فيرب في le présent de l'indicatif ou le modare. Had les verbes li kintamiou le premier groupe ou les verbes du premier groupe li ma kiyakhdou had la terminaison hadi. Hna f je ki saliou b e, tu es, il ou la elle ki saliou b e, nous nahnou ki saliou b o n s, vous antum ki saliou b e z, il avec s ou la elle avec s ki saliou b e n t. E-N-T. Donc, E, E-S, E, O-N-S, E-Z, E-N-T. Donc, هادو خصهم يتحفظوا. إلا حفظناهم غير بحال هكا غيجينا يعني التصريف ديال الأفعال غادي يجي ساهل ساهل جدا. عندنا واحد ليكزومبل ديال لو فيرب مارشي. دونك هذا سي ان فيرب دو بروميي جروب. علاش؟ لأنه ديجا في الانفينيتيف وكيسالي بـ ER. فوالا، دونك كيسالي بـ ER، هذا هو الرمز اللي كي هذا هو لانديس اللي كيقول لنا ان هذا لو فيرب كينتمي للمجموعه الاولى ولا ابارتيان او بروميي جروب. دونك هنايا صرفناه مع لي برونون بيرسونيل ديالو. دونك جو مارش، انا اتمشى. تو مارش، او اس، فوالا. il مارش، il هذا بالنسبه للماسكولين والمذكر، ال بالنسبه للفيمينين. دونك il مارش، ال مارش كيسالي ب او، nous marchons، حنا كنتمشاو، nous marchons او ان اس، vous marchez، دونك انتم، vous marchez او زد، il avec s هم، il marche
ENT, la terminaison. Elle marche, ENT, la terminaison. Donc, il avec elle, il y a hum. Elle avec elle, hunna. D'accord? Donc, il y a dit, je répète, je marche, tu marches, il marche, elle marche, nous marchons, vous marchez, il marche, elle marche. Donc, voilà. On marre d'abord l'exercice. Donc, l'exercice, عندنا جمل داكوغ عندنا بعض الجمل عندنا 6 ديال الجمل وكل جمله عندنا لو فيرب هنا بين قوسين وهادو كاع لي فيرب اللي عندنا هنايا سو سون دي فيرب دو بروميير غروب وخصنا نصرفهم على حسب شنو عندنا في الاسم ولا في لو نو باغ اكزامبل في الجمله الاولى عندنا لي زونفون لو فيرب جوي الاطفال لو فيرب جوي دون لا كور دو ريكرياسيون كيلعبوا في الساحة ديال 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 المدرسة ديال لا ريكرياسيون فاش كتكون عندهم لا ريكرياسيون دونك لي زونفون جوي لي زونفون باش نقدروا نعوضوها لي زونفون هنا عندنا جمع الجمع عندنا بلوريال دونك هنا خصنا نردوا عندنا بزاف عندنا بلوريال داكوغ دونك هنا خصنا نردوا البال كيفاش خصنا نصرفوهم دونك لي زونفون جوي دون لا كور دو ريكرياسيون À vous de conjuguer. Demain, tu marches comme conjuguer ou lire le verbe jouer. Tu voyager, le verbe voyager, yetsefer, en avion, c'est plus rapide que le train. Yani, tayara, asra amina, al-qatar. Je révisais mes leçons. Je révisais mes leçons. Réviser, hier, raja. Je révisais. Mais le sang, il y a dorosi. Donc, je répète juste la lecture. Les enfants, le verbe jouer, dans la cour de récréation. Tu, le verbe voyager, en avion, c'est plus rapide que le train. Je, réviser, verbe réviser, mais le sang. Vous, le verbe chanter du rap. Rap. Le professeur, le verbe ramasser les copies des élèves. Donc, l'oustad, je mets les copies ou l'oraq, diel, le télémid, diel. Nous, le verbe travailler du matin au soir. Sabah, il est le matin. Donc, nous travailler du matin au soir. Donc, je répète, et en même temps, vous essayez, vous devez essayer de conjuguer les verbes. Vous, le verbe chanter du rap. Le professeur, ramasser, le verbe ramasser les copies des élèves. Nous, le verbe travailler du matin au soir. Voilà pour la correction. Donc, les enfants jouent dans la cour de récréation. Les enfants jouent. ENT, les enfants, les enfants, jouent dans la cour de récréation. Tu voyages, donc Randiro ES, tu voyages en avion, c'est plus rapide que le train. Je révise mes leçons, donc le E, pour marquer la conjugaison du verbe réviser au présent de l'indicatif. Donc, je révise mes leçons. Vous chantez du rap, donc le verbe chanter, vous, on doit ajouter le EZ, kanzido le EZ. Le professeur ramasse les copies des élèves. Donc, le professeur ramasse, le prof, il, parce qu'il est masculin singulier, wahed singulier, donc, et masculin, mudakar, donc, ramasse les copies des élèves. Nous travaillons du matin au soir. Et on a un mot, du matin au soir, donc, travaillons, c'est ONS, parce que, nous, ou la terminaison
le verbe travailler, la terminaison ديال les verbes du premier groupe. إذن هذا هو بالنسبة لـ présent de l'indicatif premier groupe, مازال deuxième groupe ou مازال troisième groupe, فقط باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف وأنكم دغيا تستافدوا إن شاء الله. كنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم, كنشكركم على التشجيعات ديالكم, شكرا لكم بزاف إن شاء الله, ونعطيكم موعد إن شاء الله في الحلقة القادمة إن شاء الله أو في الدرس القادم مع les verbes du deuxième groupe. ودمتم في رعاية الله وحفظه, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.